Merhaba arkadaşlar, Frosted kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle dün Morgan Day, Patrick Dawson, John Hyde ve Ian Costas, bunlar Blizzard'ın kreatif direktörleri. Bunlarla yapılan röportajlarda verilen bilgiler üzerine özet bir video hazırladık. Bugün sizinle de bunları paylaşacağız. Bu özet videoda haberleri, yeni gelişmeleri, önemli olduğunu düşündüğüm, sizi ilgilendiren kısımları sizinle ivedilikle paylaşıyor olacağım. Videonun içinde birazcık hızlı ilerleyebiliriz haberler konusunda. Hani bunlardan dolayı haberlerin geniş detaylarını, bütün içeriklerini yine wowhead.com'dan takip edebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz haberlerin devamını istiyorsanız lütfen kanalı beğenin, takibe alın ve hem bize destek olurken hem de yeni gelişmelerden sürekli haberdar olun. Şimdi kısaca gelişmelere doğru ilerlemek istersek önce Ian Costas'ın konuşmalarından bahsedelim. Ian Costas diyor ki çok iyi bir Covenant yok. Covenant'ların en iyisi diye bir şey yok. Duruma göre değişkenlik gösterecekler. Çünkü Conduit'ler ve Soulbind'lerle beraber tam bir denge oluşturacaklar diyor. Bu iyi bir haber. Yeni bir arena geliyor. PvP arenası ama Battleground yok. Bu da iyi bir haber. Yani bir güncelleme. Üçüncü statlarımız aynı kalıyormuş. Üçüncü statlar dediğimde Leech, Avoidance ve Speed kısımları yine aynı kalıyor ve ekstra bir şey gelmiyormuş şu an için. Tabii bunlar değişmeyi açıklar. Open World'deki lag sorunları da çok ilgileniyormuş şu anda. Onları çözmeye çalışıyorlarmış. Burası oyun içindeki belli kısımlarında Ian'ın ilk konuşmasından gelen bilgiler. Sonrasında başka biriyle yaptığı röportajda 9 patch'inde, yani pre-patch'te 9.0 patch'inde corruption'ların etkileri tamamen ortadan kalkacakmış. Ondan 4 ile 6 hafta sonrasında da biz artık Shadowlands'e girmiş olacakmışız. Shadowlands'e de Azerite Power'larımız ve esanslarımız da çalışmayacaklarmış. Yine Shadowlands'te Legendary tarifler, bunların nasıl alınacağı mevcut. Yani biliniyor, onları konuşuruz. Legendary tariflerin hepsi account wide olacakmış. Yani hesabımızda hepsiyle yapabilecekmişiz. Looking for group, yani oyuncu arama, Mythic Plus için falan bu gibi durumlar için kullandığımız Looking for group UI özelliği, kullanıcı arayüzü özelliği tamamen güncellenecekmiş Mythic Plus uygun şekilde. Hani burada önemli olan kısım, yani oyunun oyuncular için değişimini, duruşunu baştan sona ele alan bir yapı söz konusu olacakmış. Ve de özel bir çalışmayla eğer başarabilirlerse, ki zor değil sanırım, eski Legendary'lerinin spesifik transmogundansa class spesifik transmogları da geliyor olacakmış. Yani Ian'ın verdiği haberler genel itibariyle bu kapsamdaydı. Bundan sonra bir haber daha var. O haberde biraz sizi keyiflendirecek bir haber. Birçok mount tasarımı yapılmış ama bu mountların şu anda nereye konulacağı bilinemiyormuş Torghast içinde. Ama ilk özel bir mountla, Dead Elemental Mount ile, o da birazdan videoda karşınıza çıkacak, Dead Elemental Mount ile işi çözebiliyormuşuz. Şu anda ekranda gördüğünüz şey sizin Rune Carving kısmınız. Bu da sizin Legendary craftlamak için kullanacağınız temel kısım. Ne demek bu? Görüyorsunuz şimdi. Burası bir craft ekranı. Siz sol taraftaki yuvarlağa herhangi bir tailor'ın, blacksmith'in veya leatherworker'ın Legendary'yi craftlamak istediğiniz slotunuza uygun yaptığı, yani ben bir kafalık Legendary'si istiyorum. O zaman ben bir cloth da giyiyorsam, mesela bir maid'sem, bir tailor'dan kafalık craft'ını alıyorum, götürüp o yuvarlağa koyuyorum. Sağdaki 2 tane kare yere de esansları koyuyorum. Mesela ikinci statları belirleyen esansları. Bu da nedir mesela? Örnek veriyorum, Haste ve Crit veya Mastery ve Versa neyse koyuyorum ve sol üstte de gördüğünüz gibi orada bir esans kısmı var. O esans kısmından da esansa bastığınız zaman craft'ınızı yapmış oluyorsunuz. Dead Elemental Mount'u, bu bizim artı 15'leri intel yaptığımız zaman, yani Season 1'de alacağımız mount'muş. Wowhead'den detaylı inceleyebilirsiniz. Burayı biraz uzun tuttum bu haberleri, çünkü Renown'u çok fazla şeye bağlamışlar. Bu konuda çok fazla bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, Renown kısaca nedir? Bunu daha önceki videomuzda da açıklamıştık ama Renown dediğimiz şey haftalık bir quest'tir. Island Expedition, yani ada görevleri gibi düşünebilirsiniz. Haftalık bir defa geliyor. Bir görev yapıyorsunuz. Yani birkaç görev yapıyorsunuz. Görevi yaptıktan sonra siz kendi Sanctum'unuzu da neydi hatırlıyorsunuz? Covenant'la alakalıydı. Upgrade edebiliyorsunuz. Bu Renown'lar bizim için birçok şeyi birbirine bağlayan kısım. En önemli kısmı mesela artık Pathfinder'lar, ki uçuş birçok oyuncu için çok önemli biliyorsunuz. Pathfinder'da uçuş achievement'ı demek. Uçuş achievement'ları
reputation'a bağlı değil, renown'lara bağlıymış. Hani renown'lara bağlanması da Hazel'ın işte yaptığı röportajla alakalıydı. Ama tam olarak detaylara gelmedi. O detaylar gelince tabii ki sizle paylaşıyor olacağız bunu. Renown'ların hani hem Pathfinder'a bağlı olması, hem bizim Sanctum'umuzu upgrade etmesi, hem bizi güçlendirmesi, Soulbind'larımızı kuvvetlendirmesi, hani günlük questleri açması gibi özelliklerinden dolayı hani biz gerçekten burada birazcık vakit harcayacağız gibi geliyor bana. Yine bu Renown resimleri arkada dönerken, yani sizin bununla ilgili ekstra sorularınız varsa lütfen Twitch'te twitch.tv/frostelat kanalından, YouTube'un videosun linkinin altından veya Discord linkinden Discord'a ulaşabilir. Dilediğiniz şekilde bilgi almak isteyebilirsiniz. Bu konuda elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Biraz daha ekstra özellikler var. Bu özellikler daha çok hani oyunun nasıl söyleyeyim, casual da demeyeyim hatta, görünüş kısmını değiştiren özellikler. İşte nedir bunlar da? Mesela artık Shadowlands'te berberlerimiz berber değil, birer estetik cerrah oluyorlar veya cerrah oluyorlar. Çünkü bizim cinsiyetimizi değiştirebiliyorlar. Artık dişiden erkeğe, erkekten dişiye ya da kadına veya bayana, hangisini tercih ediyorsanız, bence dişi biyolojik olarak çok daha uygun. Hani değiştirebiliyorsunuz birbirleriyle. Hatta kadın diyelim, daha güzel olsun, daha politik olsun. Ve bunun için artık bu ücretli bir, hani paralı bir servis değil. Bu güzel bir şey oldu. Yani insanlar sadece cinsiyet değiştirmek için hani bu tarz şeyleri istiyorlardı ama çok fazla ücret alınıyordu. Bence güzel bir değişim. Aynı zamanda bu birazcık alt karakterleri ilgilendiren bir şey ama Heirloom'lardaki X buff'ları ortadan tamamen kalkmış. Artık Heirloom'lar X buff'ı vermiyorlar. Şu anda Blizzard resmi olarak şeyi düşünüyormuş. Yani yerine ne koyabiliriz? Yine öyle insana özel hissettirecek, Heirloom sahibi olduğunda bir fark yaratacak bir özellik gelecekmiş ama bu X, yani experience dediğimiz tecrübe puanı, hızlı kasmayla alakalı bir şey değilmiş. Başka böyle notlarıma bakıyorum. Önemli bulduğum bir şey var mı? Shadowlands'te Patrick Dawson'ın söylemiyle arkeolojiyle ilgili bir gelişme yokmuş artık. Yani arkeoloji tamamen Azeroth'taki toprak altındaki artifekleri ilgilendiren bir meslekmiş. Böyle olduğu için de şeye gerek yokmuş artık. Nasıl söyleyeyim? Shadowlands'te arkeoloji mesleği yokmuş. Ve de Patrick Dawson bir kısmını özellikle altını çizmiş ve altını çizdiği kısımda demiş ki sizin tek güçlü tarafınız Covenant'larınız olmayacak. Covenant'ların yanı sırasında Conduit'ler ve Soulbind'lar olduğu için hani üçünü birden dengelemeye çalışarak, yani dengeli, hani mutlak dengeli değil belki ama dengeli bir oyun yani gameplay sunacaklarını söylemişler. Bunun yanı sıra bir haber daha vardı yakında gözüme çarpan. O haberi de hani şöyle kısaca, çok uzun da bir haberdi aslında. Yani içeriği çok fazla olan bir haberdi ama yani temel olarak bu conduit'lerin birbirleri üzerine steklenmesi veya steklenmemesiyle ilgili şu anda tartışmalar başladı. Yani örnek veriyorum, siz Fury için bir conduit, yani relik dediğimiz, bir önceki videodan ne olduğunu anlayabilirsiniz. Relik dediğimiz şeyi koyduğunuz zaman Arms için, Fury'e döndüğünüzde Soulbind'ınızda aynı relik kaldığı için işlevsiz olacaktı. Bunları üst üste koyabiliyormuşuz. Şu anda steklenme problemi varmış veya üstüne yeni bir relik koyduğumuzda eski relik kayboluyormuş. Hani buna bir çözüm bulmak adına bir çalışma ya da bir taleplerde bulunuyor insanlar. Hani tweetler geliyor, tartışmalar başladı. Bu conduit sorunu da muhtemelen Shadowlands'in en çok bunaltan, sıkan sorunlarından biri olacaktır. İvedilikle tedbir alınmazsa. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Yayını takibe alın, kanalı